Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 12 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surhí. Dec bidecor Rohingyar kúcir mubarek, Rohingyar fuaindor 12 kelas fas felor Bormar hókumotor elan. Mog bagir dhair eir hámla, Arkan State Rohingyar perecanir military kaunsilor pelinor mukabela. International dhair Professor Doctor Azimor aros, Arkan State Rohingyar genocide bon gorí insaniyotor modot goríbor. OpenAI iPhone-ot toiyari ChatGPT estemal goríbar kucíc. Bormar NUG-r ILO-r Geneva-r boitók military-re sáza dibor. Mog bagi dhair báfa sinta, Arkan State Rohingyar mamala hól goríbar duniyar saf. UN Security Council-or boitók Folostinor zulumore bon gorí cántir torof boni aibor búthor fáisala. Myanmar Arkan State lóti cúru gorí Borma agagura noiya 12 kelas edde furan 10 kelas emtihan diyé dé. Héndilla Rohingyar fuain ól Arkan State Maungdaw, Buthidaung ekkaf edde 17 wán cóoror bídittún lamba thaim foijjonto genocide edde becabeci insaniyotor hélafor bara Rohingyar uore zulum loi mukabela gora foredde hén thaimor bútore Rohingyar fuainde elómore fissá nodiyóna, muúmikká naháilole gúm nozaiyóna, becabeci mehénnot gorí Rohingyar fuainde 5 basá, 4 basá, 3 basá, 1 basá, héndilla becabeci Rohingyar fuain ókkol fas óiye dé éçe bútore héndilla MP janab Engineer Abu Taher sáfor zerfaiyó 6 basá kontó faiyé, zibáye nizor koumor zator namore becabeci uorottakkat rakíyona Buthidaung edde Maungdaw modiyó Rohingyar bóinainde, báiyainde héndilla 5 basá 6 basár uore ekka hom modiyó becabeci Rohingyar fuainde kontó distinction di loiyóna fas óiye dé yíanot dec bidecót asé dé Rohingya ókkole becabeci kúcir mubarek zanaiyóna muúmikká Rohingyar fuainde elómot torki óibolla dé muúmikká elómore fit nodiyóna muúmikká elómore cíkaibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé 10 kelasor report. Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror modé Mog bagi dhai edde military kaunsil loi larái soledde íbat Rohingyar fara ókkolor modé hámla gorónor zoriya Rohingyattu mojbur ói farattú neeliyóna ehón hána fina loi táka loi nizor zanore basonor modé bicí mukabela ókkol gorá forer buli yó Arkan Times or modé Maungdaw edde Buthidaung edde ekkaf edde héndilla Poktor bídittú yó aros goijjé. Ehónor thaimor modé Mog bagiye Alli Tenjo hóde zaga híanoré gíri rakíyona hámla ókkol gorí aiyé dé íbat military ókkolor becabeci zan ókkol hári zar goiddé yíanor fúañtiyona. Andang edde Maungdaw cóoror modé Mog bagi dhaiye hámla goijjé dé íbat military 200-or uore foijjonto hátiyarore félaiyona cylinder óiye dé híbar modé 200-or uore foijjonto military bon gorí rakíyona becabeci hátiyar ókkol faiyé dé yíanor fúañtiyona. Military ókkol Arkanor bútore meçillani laráittu hári zar goiddé hálot loiyóna becabeci háwai jáñz, jet plane edde plane loiyóna hámla gorédde íbat Mog koum edde Rohingya koumor uore yó bicí luksán ókkol ói aiyér buli yó Mog bagi dhaiye elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Ekkaf modé yó ehón military ókkole becabeci zaga ókkolor modé landmine edde héndilla zobin edde fanír bútore yó bom ókkol buá gorí aiyér dé yíanot becabeci decóitta ókkolor zan ókkol hári za goiddé yíanor fúañtiyona. Arkanor bútore muúmikká borosátor thaimor modé alcát goríbo dé mabelar modé Mog bagi dhaiye algori ókkolore modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arkan State or bútore military kaunsil edde hátiyar dóijjore dhaiye larái zoriya Arkanor bútore asé dé Rohingyar uore becabeci luksán edde hána fina loi dé genocide loi mukabela ókkol gorí aá foredde yíanor fúañtiyona. 2017 modé Rohingyare genocide gorí, 2021 modé yó military ye power coup gorí Rohingya edde oinno koumore zulum gorédde yíanor fúañtiyona. 2024 modé Arkan State or bútore baki asé dé Rohingyar uore becabeci zulum ókkol gorí aiyé dé mabela yíanor uore fura duniyai torfóttu diyan diyena Rohingyar mabelaré hól gorí zaibolla buli Amerikanor modé asé dé Professor Doctor Azim Ibrahim edde héndilla journalist 12 zonor uore foijjonto miliyóna Rohingyar uore sóiyi bisar roi faibolla buli aros goijjé de. Ér bútore Mrs Regina, Mr Hasan, Mrs Komila, Mrs Ummi, Mr Rahman edde héndilla Mr Mahabur Rahman edde, Mr Sheikh edde, Mrs Maris edde, Mr Riaz edde, héndilla aró Dr MTS Ahamodor torfóttu de Mrs Aminar torfóttu yó Rohingyar mabolare zoldi hól gorí modot gorí zaibolla aros goijjé. Yián óiye de international report. iPhone-or CEO Mr Tim Cook-or torfóttun mumikká aibó de iPhone-or modde ChatGPT, OpenAI Artificial Intelligence app hoóde ibá iPhone-or modde dibo de ibár modde estemal gorí fare de héndilla torika loiyóna ham gorí zaibar asé buli yó OpenAI President Mr Brockman loiyóna mocuwara goijjé de yiánor fúañti yóna héndilla iPhone-ore mumikká torki gorí zaibo buli hoi elan goríle yó héndilla Twitter-or ex CEO Mr Elon Musk SpaceX-or zimmadar torfóttun mumikká AI hoóde ibá iPhone-or modde estemal gorí dóile iPhone-ore bon gorí zaibo buli hoi Mr Elon Musk-or torfóttun OpenAI iPhone-or CEO-r hañsé dómki diyé de yiánor fúañti yóna. Héndilla ChatGPT, OpenAI iPhone-or modde estemal gorédde óile mumikká becá-becí kanunor hélaf ódde luksán foóñsit fare buli yó Elon Musk-or torfóttun elan goríle yó mabola iínoré mumikká OpenAI edde héndilla iPhone-or zimmadar loi mocuwara gorí kanunir torof mabola iínoré hól gorí zaibolla mocuwara gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Mumikká AI-r zoriya luksán foóñsit fare buli yó Elon Musk-or torfóttun fura duniyar boithókor modde aros goijjé. Yián óiye de AI report. Switzerland-or cóor Geneva modde 112 lomboror boithókot mocuwara goijjé de ibát Global Union, ILO, International Labour Organization dhailloi mocuwara gorí Bormar bútore military chief Min Aung Hlaing-or hókumotor dhaiye decóitta ókkolore kún hórabi zulúm gorí decóitta ókkolore mari dóri decóitta zimmadar ókkolore bon gorí raikké de héndilla military ókkolore Genevar boithókor modde mocuwara goijjé de ibár modde ILO torfóttun mumikká mocuwara gorí military ore 30 din loi kanun loiyóna mumikká moddima kúli sáñza di zaibolla buli ILO-r zimmadar de Bormar NUG-r hókumotor torfóttun ILO-r zimmadar hísafe basá giyé de Mrs Prasanta Nasu hoóde ibáre NUG torfóttun zimma loiyóna ILO-r zimmadar hísafe banaiyé de hálot loi mumikká military ore sáñza dibolla de Bormar decóittare modot gorí democracy boni aiyé de héndilla hókumotor uzu sáñt di zaibar asé buli yó Worker Deputy torfóttun aziya elan goijjé. Yián óiye de ILO-r report. Myanmar Arakan State-or bútore Rohingya Musolmanore Mog bagi dhai eiye Maungdaw Buthidaung aikká de 17wán cóoror bútore insaniyotor hélafor bara zulúm ókkol gorí aiyé de mabolar uore international de héndilla hókumotor dhai miliyóna 100or uore foijjonto Arakanor bútore Rohingyar uore zulúm ókkol ói aiyé de héndilla kanuni statement or modde elan goijjé de mabola yiánor uore Mog bagi dhair torfóttun ó duniyair torfóttu hoódde mabola yiánor uore mumikká diyan diyóna báfi zaibar asé buli yó Mog bagir military zimmadar Tun Min Naing e de Mog bagir hotá hoiya Kaindugar torfóttun elan goijjé de hálot loiyóna. Héndilla Mog bagi dhai ókkolé Rohingya ókkolore farattú nela diyóna gór ókkol héndilla Rohingya ókkolore mari féladde enzam ókkol Mog bagi dhair uore fori aiyé de mabola yiánor uore mumikká héndilla kanunir torof noór buli hoi Mog bagi dhaiye duniyare hoódde yiánor fúañti yóna. Mumikká Arakanor bútore mabola ókkol ói aiyé de iínor uore Mog bagi dhair torfóttun zimma loó foribó buli hoi insaniyotor hókor dhaiye hoódde yiánor uore mumikká aibó de thaim yiánot mabolare hól goríbolla buli kucícot asé buli hoi Mog bagi dhaiye elan goríle yó Rohingyar uore zulúm nógorí buli hoi Mog bagi dhaiye duniyare elan gorí añára tará zulúm nofade héndilla torika loiyóna farattú nelai diyóna oinno mikká loizar buli hoi Mog bagi hoilé yó Rohingyar sóbut loiyóna Mog bagiye ki ki zulúm ókkol goijjé yián Rohingyattú rekod asé buli hoi international dhaire yó aros goijjé. Yián óiye de VOA report. UN Security Council or boiçókor modé Folostín edde Israelor bútore soledde loraire bon goríbolla de, Folostinor uore insaniyotor modot foóñsaibolla de, Folostinor uore óiye de zulumor uore bisarre faibolla buli UN Security Council or modé búçe fáisala goijjé de íbar modé 15 wán decór zimmadaror bútottin 14 wán foijjonto Folostine becá-becí búçor modé ziti fariyé ekkán dec ziyán Racia búçor modé házir no buli hoiyóna Raciar embassador torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. UN Security Council or modé foila baror cúrur modé Folostinor uore honó muhálek honó házir sára búçe faiyé de yíanot becá-becí kúci zahér gorí. Héndilla Amerikar Foreign Minister Antony Blinken or torfóttun Middle East edde Israelot sófor goijjé de íbar modé loraire bon goríbolla buli Israel toiyar óileyo Hamasor torfóttun muúmikká razi robot óne yían aijjó sáf gorí zani nofaríleyo zoldi loraire bon goríyóna Folostinor uore óiye de zulumor uoreyó muúmikká sóiyi bisarre faibolla buli UN Security Council or uoreyó bóraca dehá zar buliyó hoiyé. Yían óiye de UN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.